Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda mükemmel bir ürüne yine karşınızdayım. Evet, 2 yıllık tecrübemi, hatta yaklaşık 2,5 yıllık tecrübemi arkadaşlar sizlere bu videomda aktaracağım. Öncelikle şöyle göstereyim. Ürünümüz zaten videoda başlıkta belirtmiş olduğum gibi Rampage'in Hydra R6 Full Color RGB klavyesi arkadaşlar. Evet. Bunu tabi gösteriyorum. Şimdi bu ürünüm, yani benim kullanmış olduğum ürün mavi switch. Bu paketteki ürün ise kırmızı switch arkadaşlar. Şimdi açacağım ve sizler arasındaki farkları teker teker göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Ürünümüzü açalım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ürünümüz kendini göstermeye başladı. Ulan ne açılırmış ya. Evet, ürünümüzü açtık. Şöyle atayım poşeti. Kutumuz bu büyüklükte. Burada faturası. Bu da mousepad hediyesi arkadaşlar. Daha doğrusu ben bunu beklemiyordum. Gerçekten güzel olmuş ama tabii biraz basit, ama yanında böyle bir şey verilmesi gerçekten güzel kaçmış. Teşekkür ediyoruz bizlere verenlere. Kutumu açıyorum. Öncelikle şuradan bir bıçak. Şuraları. Ürünümüzü açtık arkadaşlar. Evet. Ürünü dediğim gibi yaklaşık 2,5 yıl olmuştur kullanıyorum. Size artısıyla eksisiyle yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Kutudan aynen böyle çıkıyor. Şurası kol desteği için. Zaten videomuzu izliyorsanız arkadaşlar görmüşsünüzdür. Ürün gayet hoş. Şimdi sizlere ürün hakkındaki artı ve eksi yönleri teker teker belirtmeye çalışayım. İki ürünümü masaya koydum. Bu üstteki mavi switch benim kullanmış olduğum klavye arkadaşlar. Buradaki de şimdiki açmış olduğum ürün. Şimdi ikisi arasında şöyle bir fark var. Ben aldığımda tabi kalmamıştı arkadaşlar. Şu kısmı görüyorsunuz. Bu tarafta bu ilk üretilen seri, bunu da belirteyim. Bu kısımda ışık var, benimkinde yok arkadaşlar. Genelde ben bunu arıyordum. Bunu daha çok seviyordum ama bulamamıştım. Şimdi abime kısmetmiş. Abimin ürünü. Onu da belirteyim öncelikle tabi. İkisinin arasındaki farkları şöyle göstereyim arkadaşlar. Birincisi şöyle mavi switch olduğunu, hatta şurada göstereyim. Şurada. Şu 2 tuşta. Daha taze olduğundan yeni çıkıyor arkadaşlar. Zor çıkıyor yani. Evet, görüyorsunuz. Kırmızı ve mavi switch. Şimdi ikisinin arasındaki farkları göstereyim size, ses farklarını. Şöyle takayım öncelikle. Evet. Şimdi şöyle yakınlaşayım. Mavi switch'in ses farkını. Dur, hatta mikrofondan dolayı şöyle mikrofonu biraz yakınlaştırayım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu mavi switch'in sesi arkadaşlar. Şimdi kırmızı switch'e bakıyoruz. Bayağı tok rengi var, tok sesi var. Yani gerçekten hiç ses çıkmıyor neredeyse maviye göre. Görüyorsunuz. Umarım anlaşılıyordur. Şöyle bir de kabala basayım. Evet. Fark belli arkadaşlar. Şimdi ışıkları nasıl yanıyor? Işıkları nasıl görünüyor? Onları belirteyim. RGB tuşunu açmamız için, ışıkları açmamız için FN tuşu ve önce en parlakta getireyim. Hatta önce açayım. Şurada görüyorsunuz ki ışık simgesi var arkadaşlar. Buna bastığımızda farklı farklı renklere bürünüyor. Görüyorsunuz. Kırmızı ve şu anda karışık modda. Burada söyleyebileceğim şöyle bir durum var. Eğer uygulamasını indirdiğinizde Hydra, yani Rampage'in Hydra R6 uygulaması var. Onu indirdiğimizde şu an akış buraya doğru, görüyorsunuz bak. Renklerin akışı böyle. Bunu dilerseniz ters tarafa da yapabiliyorsunuz uygulamayla. Diğer renk modunu da göstereyim. Görüyorsunuz.
dilediğiniz, istediğiniz RGB renkleri kendiniz belirleyebilirsiniz. Aynısı bunun için de geçerli. Bunu da en full ayarlarına getireyim. Ama dikkatimi bir şey çekti. Renklerde sanki farklılık var gibi. Evet. Renklerde biraz farklılık var gibi arkadaşlar. Renk tonlarında daha doğrusu. Bunu ben de ilk defa görüyorum şu anda. İkisinin arasındaki farkları da siz de böylelikle görmüş oluyorsunuz. Evet. Şimdi bir de ışıkları kapattım. Işıkları kapatarak göstermek istiyorum. Aynı renk tonlarına getireyim. Aradaki farkları daha iyi görün. Şu an ikisi de full ayarlarda. Gördüğünüz gibi. Evet. Diğer renk modlarına geçiyorum sırasıyla aynı şekilde. Evet. Mavi switch'te renk yoğunluğu daha fazla. Renk oranı daha yüksek arkadaşlar sanki benim gördüğüm kadarıyla. Evet. Şu an. Aynı renk. Heh. Farklı renklere gitti şu anda. Evet. Görüyorsunuz. Şu anda ana renklerini RGB renklerine getirmiş bulunuyor. Benim almış olduğum üründe ve bu kırmızı switch'te ve mavi switch'teki farklar şöyle. Önceden yani ben bayağı oldu 2,5 yıl oldu alalı zaten belirtmiştim sizlere. Tuşlarda çıkma oluyor. Yani çabuk çıkabiliyor. Oyun esnasında oynadığınızda sert bastırdığınızda mesela şu şekilde göstereyim. Bakın. Çıkma olasılığı var. Şurada göstereyim. Bakın çıktı. Tabi bu benim için kötü bir şey değil. Sonuç olarak yani geri takabiliyorsun. Ama herkes aynı görüşte olmayabilir arkadaşlar. Bir de burada göstereyim sizlere aynı durumu. Bakın. Bu sorunu gidermişler. Yani zaten büyük oranda gidermişler. Gözle görülüyor arkadaşlar. Yani artık kendiniz karar verin. Kendiniz tercih edin hangi ürünü alacağınıza. Ben sizlere elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Renk oranında dediğim gibi farklı tonlar içeriyor gibi. Yani ben öyle gördüm. Zaten siz de şu anda görebiliyorsunuzdur bu farkı. Ama ses oranında, oyun oranında derseniz sanki kırmızı switch bir tık daha önde arkadaşlar. Ama mavi switch de tabi bunun da kullanıcısı ayrı. Gerçekten şu sese bayılan insanlar çok fazla. Yani oyun oynayan. Evet, iki ürünü de değerlendirdim arkadaşlar. Ama şunu belirtmek istiyorum sizlere. Ben çok fazla oyun oynuyorum. Zaten böyle bir klavye alıyorsanız da oyun oynuyorsunuzdur büyük ihtimal. Yani PUBG oynuyorum veya farklı oyunlar oynuyorum. Şöyle bir sıkıntı oluyor. Discord'da iletişim kurduğumda arkadaşlarımla ya arkadaşlar hep sürekli şunu diyor. Ya şu artık şu sesini bas konuş al. Artık bas konuş al, bas konuş al. Sürekli aynı şeyi tekrarlayıp duruyorlar. Doğal olarak ne yapıyorsun? Mecburen bas konuş alıyorsun. Bu anlamda kırmızı switch gerçekten bir adım daha önde. Ama şöyle bir eksi yönü var arkadaşlar. Yani kırmızı switch renk tonu olarak bir adım geride. Şu an farkı görebiliyorsunuz. Hatta şu anda ışığı kapatıp sizlere göstermek istiyorum. Kapat Ahmet. Evet. Renk tonlarını görebiliyorsunuz. Karşıdan çok açık ve net gösteriyor sizlere. Yani dilerseniz bunu alırsınız. Dilerseniz bunu. Ama benim yorumum hangisi derseniz kesinlikle kırmızı switch diyebilirim sizlere. Artık bir de şunu da belirteyim. Eksiyon olarak benim klavyemde. Daha doğrusu tüm Rampage R6 modellerinde olduğu söyleniyor. Yorumlarda öyle söylüyorlar daha doğrusu. Arkadaşlar W, A, S, D tuşlarından sanırım A tuşu ve S tuşuydu sanırım arkadaşlar. İki tuşu bir müddet sonra almama gibi bir sorun yaşıyor. Bak bunu ben yaşadım. Ama belli bir müddet sonra yani oynadıktan o sorunu verdikten bir buçuk ay sonra düzeldi arkadaşlar. Yani şu an öyle bir sorunum yok. Ama birçok forumlarda bu yorum yazan arkadaşlar çok fazla. Onu da belirteyim arkadaşlar. Alırken bunu göz önünde bulundurabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar umarım videom açıklayıcı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.